Ходай безгә ул бир, батшага кол бир. Кайда, әйдә миңә, мине бында, шатлык бәхет был ердә, барына итәйдә. Иненән тугас бирмәем, әсәһенә лә, атаһына ла. Кайдан килгәнен белмәем, берәүгә бирмәем, шайтан елкәмә атланһа. Еленем барда һөтем юк, бала таптым, кем ала? Еленем барда һөтем юк, бала таптым, кем ала? Исеме үлмәс бай. Алабыз. Бала минеке ул. Бала кыздыки түгел. Ердән алган улым, ердән алган балам. Күлдәк биреп, баланы катып алабыз. Бәли итәргә ут бишеге бар уның. Уның әсәһе бар. Бер күлдәккә бирмәем баланы, бер күлдәккә риза түгелмен, бирмәем. Бала хатам, кем ала? Бала хатам, кем ала? Исеме үлмәс бай, бала хатам, кем ала? Балабызды бирегез, бала минеке ул. Көнде катып бер кәзә. Бер кәзә? Юк, бер кәзәгә бирмәем. Бала хатам, кем ала? Исеме үлмәс бай, бала... Давным-давно, когда земля была полна былин и преданий, а день и ночь сменяясь по велению богов, в притихшем, совершенно неподвижном воздухе летнего вечера, где-то у подножия скалистых гор и ковыльных степей, зазвучала мелодия курая. Стройно и ладно льется протяжная мелодия, то сливаясь в единое, то вдруг разделяясь на множество ручейков. Один из них текли спокойно, другие же устремлялись вверх, рассыпаясь звонким переливами и извиваясь в небо. И вот появляется силуэт девушки. Ритм мелодии и ее движения сливаются в танец, приковывая к себе восторженные взгляды присутствующих. В них девушка повествует о себе, своем быте, своем мире. Кызым, бүген нимәләр эшләнең? Кайда булдың? Кемнәр белән уйнадың? Сәфия, Нурия, Әлфия, Вәсилә, тагылар, Айһылыу, Таңһылыу, Әсмә. Күп инде шунда. Бигрәк күп икән шул әхирәттәрең. Күп шул. Барыһы менән дуҫһызмы? Төрлесе булды. Булды. Кем менән дуҫлыраҡһың? Әсмә. Улай булғас, әйдә боронғо йола буйынса беҙ уны әхирәт итеп һайлайыҡ. Нисек була һуң ул әхирәт һайлау? Мин бер яҡшы уйын беләм. Уйнабыҙмы? Әйҙә.
Кыздар, әйдәгез.